Aknur sahnada Erine koldauğa anası geldi. Al, sätlik dileyimiz. Taza dausı bildin asıp kalıq tappara jatır adamlar kötündir ansağanın oralar qarada atır. Negizi kimning tobuna barğısı keled? Marjan Arapbayevanı qalaq otur özü. Ümitiniz bin tağdırlar talmay jağada tır ömirden ozba Ханым басайк, бурлайк. Уралар карада тур. Уралар карада тур. Сәлеметсіздер ме? Қалың-қалай? Жақсы. Құттықтаймыз. Маржан ханымның тобына барғысы келді. Маржан ханым бұрылды. Таныс қояйық, есімің кім? Менің есім Махмолда Ақнұр. Жасым 13-те, Алматы қаласынан келдім. Тағы не істер екен, қалай тар екен деп мен соңына дейін тетікті баспаған себебім сода. Ал бірден орындай бастағаннан бастап мен білдім. Мен тобыма лайықты қыз екенін сездім, өйткені сондай өзінің сыңғырлаған ерекше дауысы бар екен, өте әдемі. Сүйікті мен әндерім бірі, өзінің дауысына сондай әдемі жағымды келіп. Ақнұрдың таңдайы тақылдап осы әнге жарасып ақ тұр екен. Дұрыс айтасыз. Мені сұрап тұрсаңдаршы анда. Тақылдап тұр. Аққанат арман деген асып қалықтап бара жатыр деп жаңағы акцент қойып айтады екенсің. Әдемі. Мен ойлаймын, мен тобыма өте лайықтысың деп. Жан жақты екеміз жұмыс жасап сені барлық қыр-сырыңды тағы да басқа мүмкіндіктерінді елге, жұртқа көрсетсек деген ниетім бар. Сұрақ қойғым келіп тұр, өте қызық болып тұр. Қай бағытта көбірек ән саласың? Мысалы, дәстүрлі ән жақсы көресің ба? Эстрада. Эстрада бағытында ән айтқанды жақсы көремін. Сөйлеген кезде де көрдіңіз ба? Өте жақсы. Тақылдап тұр өзі, тақылдап. Ақнұрға қарап солай сөйлеген кеп кетеді екен. Ақнұр, ата анаң өнерге жақын ба? Иә, ата анам өнерге жақын. Біз үйімізде әкем ән айтады, әкем екеуміз айтамыз, ағам өлең оқиды. Қандай тамаша. Жарайсың, жарайсың Ақтұр. Енді Маржан ханыммен бірге мен ойымша келесі кезеңде бізді таң қалдырады. Алда жұмыс деген өте көп. Дайынсың ғой? Дайынмын. Сен дайынсың ба? Дайынмын. Сен дайынсың ба? Дайынмын. Келе ғой мен тобыма. Біз пікірімізді айтқан жоқпыз ғой. Ақанат арман деген асып. Сіз қоя тұрыңыз. Адамдар күтіңдер аңсағанын оралар қарада тұр. Ақанат арман белден асып қалықтап бара жатыр. Адамдар күтіңдер аңсағанын оралар қарада тұр. Айналайын. Пысық қыз қорықпайды, осы қорықпайтын қыздар жақсы көремін. Әрқашанда мықты бол, дәл осындай тақылдап тұр, өнерін өрлей берсін. Рахмет. Рахмет саған. Екінші болып. Жарайсың.
Kanday ерекше қыз, я? Ялу деген жоқ, қорқу деген жоқ, қобалжу деген жоқ. Басқа не керек маған? Я сенің тобыңа дәл сенде қыздар керек. Иә. Өнерлі, өте пысық ақнар. Иә, солай. Жарайсың, жарайсың. Келе ғой, ақтыр, ақтыр, келе ғой. Мен де құттықтайын сені. Жарайсың. Енді үйдегілерден не сұрайсың? Не алып берсің саған? Өткенің үшін. Ештеңке сұрамаймын. Қайта ол кісілерге алғысымды білдіргім келеді. Мені қолдағандары үшін. Опа, шеркен. Тамаша. Ал, сәттілік тілейміз. Келесі кезеңде сені күтеміз. Маржан, құтты болсын. Рахмет. Мен қуаныштымын. Келесі қатысушымызды қарсы алайық. Күтейік.